どうですか元気ですか Alhamdulillah genki desu, 元 sensei. 気。今家 Hai, uh, ya ni Imas. 家どこ Kabupaten Bandung, う sensei. ん。どこらへん Ah, どこらへんですかどこらへん sekitaran mana Kabupaten Bandung asal sensei. luas? Ah? Ah, GBLA, to omoimasu. Daerah GBLA. Bandung Selatan, Utara, Hmm, Higashi Higashi. Bandung. Ujung Berung ke sana? Ya, sensei. なるほど、そうか。で、大学には来てないのAh, 来てない。eto, San, ah, Jumat lalu, sensei. この間の金曜日行ってきたの Hai, うーん。KTM. あ、KTM もらうため KTM. に来てたんで Hai, すね。なるほど。どうでしたか、大学。恋しくなっ eh, てきた 寂し Sabishi. い寂しい人誰もいなかったでしょう。Demoねえ、BNIDにぎやか。Hitoga Takusang う Imas. ーん、便利はね、いつも人が多いんですね。もう Hai, いつも並んでますね。なるほど。アオリアさん、こんにちは。お元気ですかはい、元気です。はい、今、うちどこでしたっけ、アオリアさんって。ちまひちです。まひですね。はい。どうでしょう大学来たの最後、いつ来たんですかあ先週。ke ke UPIA Sensei. うん、そうそうそう。大学に来たのはいつ頃だったんですか最後に。eh Kiowa. あ、今日な Eh, 今日月曜日。忘れてる kemarin の Sensei. 昨日、Kemarin. 昨日 Hai, 日曜日 hai, itu teh kaderisasi Mabaja. ああー、なるほど。Baru. 学生会の活動ですね。Hai. うん、学生会の活動で大学に来たんですね。大学には今日、昨日何人ぐらい集まったんですか Maaf Sensei artinya apa? うん、大学に来たでしょ昨日。ね。Kino. うん、Hai. うん。で、その時に他の友達みんな何人ぐらいで来たんですか Itu. ?10 人、20人、30人Hai. 昨日来たのは何人ぐらい Berapa orang ya Sensei? そうそうそう。うん。何人ぐら Eh, い Kyunin des. ?9 人。あ Sekitar あ、うん。まあ、そんなに多くはないですね。少ない方ですね。よかった。はい。でも、マスクはちゃんとしてましたね。マスク。hai. うん。マスクはね。Masker. なるほど。大事。はい。OK。ありがとうございます。アウリアさん、お昼ご飯何食べた Sensei. おお昼ご Gimana? 飯何食べ Akhir. ましたかまだ Eh, sudah Sensei. うん、もう食べましたね。何食べたの Nani Tabita. う Mau ん。makan apa ya Sensei? そう。何食べたのはい。Nasi goreng des. あーチャーハンですね。Hai. なるほど。辛かったKata kata. うん。辛い味は Hai. どう辛かったでしょ Eh, Sensei. う。うん。辛い。わかる辛い。Karai. Ah, hai. う Karai. Pedas ya ん。うん。Sensei. 辛かったランパオ Kar- かんや。はい。Hai.
辛かったんですね。なるほど。わかりました。はい、じゃあ、エカさん。エカさん、元気？はい、元気です。エカさん、顔見てたら大人になったんですね、エカさん。はい、もう、おじいちゃんみたい。おじいちゃんみたい。エカ、今どこ？今、スバン？di Bandung. バンドゥン。下宿？はい。いえ、自分の自分の部屋。家。そうか、スバンは誰やったっけ？エカじゃないか。ごめんごめん。どう？今朝なんか運動とかはしてました？ジョギングとか。していません。してないの？なんでよ。してよ、運動。男の人は運動しないと、もうおじいちゃんになっちゃうからさ。ね。ムキムキになっはいはいて、もう筋トレして。ね。それでモテるからね。みんな、うわー、エカかっこいいって感じね。もうそろそろ大学もね、オフラインになるからさ、エカ。1年生の後輩たち、先輩見てたら、うわあ、先輩かっこいいって感じで、モテモテになるためにも頑張ろうよ。ね。はいはい、頑張ります。筋トレは、お金かからないからさ、ね。何かガロンを使って、持ち上げるとかさ、もう5回だけでもすごい筋肉になれるからね。ははいい。あと、あれか、牛乳飲んでね、タンパク質。タンパク質は何ですか？タンパク質。Apa itu タンパク質？はい。タンパク質。プロテイン。はい。あ、タンパク質はいはいはい。ね。タンパク質大事だから。どう？今朝、じゃあ今朝運動なし。じゃあ明日やってよ、明日。ね。はいはい。明日どんなはい、運動するの？予定は。予定は、プッシュアップとプか、スアップ。シットアッいいですプとか、はね。い。はい。腹筋。腹筋水は、を、エンベにいい入って、ね。いいね。そそれを、外にう。うん。運ぶとか。運ぶ。いいね。いいね。ね。家の前に通ってる綺麗な女の人がいたら、あ、もう運びましょうかって感じでね。手伝ってあげたりとか。ヘルディなんでゲラゲラ笑ってるの？ヘルディ経験ありそうだな。ヘルディどう？ヘルディ運動どう？運動好き？はい。ヘルディは経験がたくさんあります。たくさんあるの？わあ。はい。ヘルディは持てないです。持ている。モテる。ヘルディモテはい。るの？モテるのか、ナンパするのがうまいのか、ね。女の人は、いやいやだけど、ヘルディは、はいはいって感じ。はい、なるほど。OK、じゃあ、今朝、朝ごはんは何食べた？朝ごはんは、うん。nasi kuning を食べました。nasi kuning は、やっぱりあれか、卵入ってる？入ってない？いえ、ありません。なんきゅうり？じゃがいも、じゃがいも。入っています。おー、それ nasi か kuning、ら、じゃがいも。うん、ビフンビフン。と、apa ya, usus ayam. ああ、なんというかな、内臓ね。内臓。はい。日本語ではそれがホルモン。Dalaman itu ホルモンね。鳥のホルモンが入ってるんですね。インドネシア人は何でも食べるからね。ホルモンまで。日本人はそれ捨てちゃうんですよね。はい。OK。で、じゃあ、ヘルディどう？ヘルディ運動してないの？してる？運動。してますよ、先生。してる。そうか。いいね。はい。どんな運動してるの？Running ga alatnya ada di rumah gitu, Sensei. うん。Jadi, 機械。機械があったので、えランニング、どんな機械？
腹筋とか、すごい。ランニング用もはい、ランニング模様もあります。高いでしょ、それ。あの、いや、母がうん。買うので、いや、pengen katanya jadi ya それ yang で udah 買 di って、そ それでれで買揃えって、て、はそれでヘルディ君も使ってるのそれ。い。いや、私は使ってですが、母は使ってないよ。使ってない。そういう感じですよね、大体。何かを買って、よし、この機会で運動毎日しようと思ってたんだけど、結局はやらないね。多分、1週間だけやって、その後は、その後は、ササンパイアンになりますね、大体ね。はい、その通りです、先生。そうか、なるほど。まあでも本当に運動は大事なので、まあできれば今コロナで、室内でやる方がいいんですけれども、やっぱり外に行った方がいいかもしれないですね。そうですか。はい。中は、やっぱり目もリフレッシュしないといけないので、できれば外でランニングしたりとか、ね、空気、そんなにないでしょ、部屋とか。はい、だからできれば、朝ね、ソラツブの後に、ね、ちょっとランニングね、10キロぐらいでも1時間だけでしょ多分10キロ。ヘリコン、10キロなのって感じね。10キロ走ったらね、後ろにね、犬が吠えてたら、ワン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 って感じで走っちゃうじゃないの。うわ、もう10キロじゃなくて20キロも走れるね。そういうはいですが、先吠える犬がいたらな。なるほど。はい、わかりました。朝ごはん何食べたの？朝ごはんは、フルーツだけ食べました。はい。何？フルーツだけ食べました。フルーツ。はい。おー。リンゴとか、グレープとか、ぶどうとか。ぶはい。どう。すごいいい果物ですね。はい、先生。はい、よかった。ご飯とかは食べないの？いや、いや先生。食まだ食べべない。そう。ダイエット？いや、先生、いや、先生、いやいやいや。いやいやいや、じゃない。なはい。るほど。いや、なんかヘルディ気に入っている女性がいるから、よし、私ダイエットしないといけない。そうか。なるほど。OK。じゃあ、ご飯まだ食べてないということで、この会話の後は多分たくさん食べるかもしれないね、ヘルディね。もう日本語を使ってたら頭の回転がもう速くなってもう疲れるということでお腹すくようになるってことかもしれないね。はい。ありがとうございます。じゃあ次、アルミヤさん。アルミヤさん。はい。はい。カメラオンできは。ないいの？できません、全然。すみません。うん。最近天気が悪いので、うん。and it affect my connection. It has been unstable since then. うん。nggak tahu bahasa Jepang. Ya, 電波悪い。電波そうはい。か。え connection が悪い。アルミアの顔めっちゃ見たいけどな。じゃあ、アルミアさん。Tadi putus-putus nanti. どうでしょう元気？ Alhamdulillah, genki. はい。で、アルミアさんは、今朝何か、今日授業いくつあった？はい。今日授業いくつあった？に先生。2つ。に授業があります。2つのいや、授業2つ。が
なるほど。はい。で、その2つの授業、面白かった？はい、面白い、う先生。どんな一つは、うん一つは、apa, literasi, bukan literasi. Nihongo gaku, hai, Nihongo gaku to Hyoki, 日 sensei. 本語学。日本語学誰と？ Suji sensei, 辻先生。Sugianto sensei. 辻先生はい、ね。辻跡先生はいつも冗談ばかり言うでしょ？はい、sensei. それで楽しかったんですね。なるほど。はい。じゃあ、そしたら、今日の、アルミヤさんってどこに住んでるんでしたっけ？私は、Bogorに住んでいます。ボでも、ゴール。今は、でも今は下宿にいます。ゲスコ、バンドゥンの？はい、先生。なんで普通みんなあんまりね、ゲスクに帰りたくないとか、行きたくないという人多いけど、どうかしたの？あーイベントがあるから、あえ、というのは前からゲスク解約してなかったの？解約。Nggak lepas は kontrak, い。Neng?あー、enggak. えー、Yes. 2年も？はい。おー、すごい。お金かかるでしょあディスコンがあって。う。ディスコンがある。ディスカウント50%とか？いや、はあい。まあ、そうね。また戻ったら、ちょっとね、ゲスク探すのも大変だろうし、確かにそういうのがいいかもしれないですね。アルミヤさん、本当はジャカルタ？ボゴルか。ボゴールです。ボゴルボゴール。ね。はい。ボゴール。じゃあ、よくゲスクにいるの？sering ada di gesku 今まで。Iya, Sensei. 時々。Baru sekarang. そ Dari Mak. う。じゃあもう、片付けとかね、ほこりとかいっぱい溜まってるでしょう。ほこり。ほこり、わかる？ほこり。ほこりは、デブ溜ま Ah, ってるでしょう。hmm, そうでもない？ ibu kosannya Tokidoki えー、私たちを掃除します。おやさんが掃除してくれるの？はい。優しいね。そうか。なるほど。じゃあそしたら大丈夫ね。ネズミとかね。どこら辺ゲスク？ゲスクどこら辺？daerah mana, Neng? Gerlong? もし Gegera も room し。にいます。ゲゲルアルGegera room. ゲゲルアルね。なるほど。はい。わかりました。OK。じゃあ、そしたら、ウォーミングアップできましたので、皆さんね、このインドネシア語、日本語で何というのが、すごい長く考えてしまう人は、転換がね、ちょっと遅いので、もうちょっとスピードアップさせるためには、練習が大事。ね。あゆんださん、あおりやさん、もし時間があったら、ね、誰かとでもいいから、その会話の練習をしてみてもいいかもしれないですね。はい、アルミヤさんもね。はい。じゃあ、そしたら、今回は、予定変更についてですけれども、皆さん、日本人のお友達いますか？はい、いる人、手を挙げてください。日本人の友達いる人、ヘルディさんだけ。ヘルディさん、日本人の友達何人ですか？誰です。一人。男の人、女の人？
男の人です。男の人。どこの人ですか？岡山人、多分岡お、山人。はい、先生。岡山の人ですね。で、彼は今どこにいますか？あ、それは私もわかりません、先生。わからない。先生、友達というとは、Discord de ada perkumpulan orang-orang dari seluruh dunia untuk saling bisa kaiwa di situ, sensei. Bebas 日本語で日本語でです。いいですね。できればね、仲良くしてもらってね。じゃあ、その日本人のお友達と、なんか、約束とか、この時間に Zoom で会いましょうとかいうのはあるんですか？今までない？ないですね、それは。ない。なるほど。じゃあ、例えば予定してたけれども変更するという経験もないですよね。日本人の相手だったら。はい。わかりました。じゃあ、アオリアさん、日本人のお友達いないんですけれども、インドネシア人のお友達と約束とかってありますか？ありますよね、多分ね。出かける約束とかありますか？今まで経験。どうですか？Adakah pengalaman janjian sama teman? はい。ありますね。じゃあ、例えば、どんな約束だったんですか？例えば。Contohnya ya, Sensei. うん。 Eh, 例えば、映画館に一緒に行くとかいうのはない？買い物に行くとか。そういう経験はある？今まで。どうでしょ Sensei. Maaf, Sensei nggak bisa ngerakai kata-katanya. う？mau bilang apa? Janjiannya contohnya kayak gimana ya, Sensei? うん。 Misalnya, kalau mau main, うん。Mainnya kayak gimana? Mainnya. Karena kalau misalnya, dalam bahasa Jepang asobunya aneh gitu ya. Karena asobunya kan bukan bermain alat musik atau bermain apa gitu. Jadi kalau bisa yang real kegiatannya. ketemuannya di restoran gitu, Sensei. だからmakan bareng kan gitu Nah, kan. だからshokuji kai desu ne. Shokuji itu makan, kai itu pertemuan makan desu ne. Shokuji kai no yakusoku ga arimashita ne. そしたらね、その友達とね。で、じゃあ、その友達と、約束するとして、で、その約束うまく果たせましたか？ Apakah janjian tersebut terlaksana sesuai rencana? ya Sensei terlaksana. 予定通り、sesuai rencana ya. 予定通り、約束を果たしましたね。はい。その予定通り約束を果たしたので、何もないんですけれども、例えば、その食事会は月曜日にやるとして、ね、お友達と。でも、その月曜日に、アウリアさん、銀行に行かないといけないんですね。例えば。で、銀行に行かないといけないんですけれども、銀行の人が多くて、銀行のいる人。で、私は12時に友達と約束がありますけれども、どうしようかなって感じで、そしてアウリアさんはお友達に LINE でメッセージを送ります。その時にアウリアさんどういうふうに言いますか？どういうふうに書きますか？ LINE に。
私、今、銀行にいるんですけれども、はい。どういうふうに友達に伝えますか？ Membatalkan ini ya, Sensei, membatalkan janjinya. バタルというよりは、ちょっとずらすかな digeser ke jam 1. 例えば、janjiannya jam 12. はい。何々さん、すみません。はい。何ですか？例えば。いいよ、何でも何でも。はい。例えば、あゆんださん、ごめんなさい。私、ちょっと今、銀行にいますけれども、人が多くて、ちょっと12時には、レストランには行けません。1時からとかね、1時に変更してもいいですかとか、ね、そういうやり方でいいと思いますね。はい。わかりました。アウリアさんもちょっと、あれね、何でもいいんで、nggak usah harus rapi kalimatnya, tapi perkata juga nggak apa-apa. Karena yang namanya kaiwa barangkali tidak usah rapi ya kalimatnya. Yang penting kosakatanya keluar aja dulu gitu. Ya, kalau kosakatanya keluar itu biasanya nanti urutan bungponya ngikutin ya. Karena kalau dari awal emang susah gitu untuk bisa ngomong Jepangnya gitu ya. Hai, yang pasti sih kalau bisa banyak denger Kaiwa aja ya. Audionya sering didengerin nggak, Neng? Iya, Sensei, tapi masih pakai bantuan Google. Penjelasan saya barangkali masih kurang ya untuk yang bahan di materi ajar. Cukup. Cukup, Sensei. Cukup, tapi mungkin latihannya ya yang Hai. perlu diperbanyak ya. Naruhodo. Aulia-san, imama de kaiwa no renshu wa hitori de? Hai, Sensei Hitori. Hitori wa chotto muzukashii ne. Kalau bisa bareng sama yang lain, siapa ajak aja satu orang, hari ini sama si ini, hari ini sama si ini gitu ya. Ngobrol aja kaiwa dalam bahasa Jepang per 15 menit juga cukup ya. Tiap 15 menit sehari ya. Latihan sama siapapun yang pinter cacicus tuh ajak ngobrol gitu. Punya waktu nggak buat saya 15 menit lah gitu. Ngobrol yuk pakai bahasa Jepang gitu ya. Biar meningkat ya. Soalnya nanti sidang skripsi itu pakai bahasa Jepang ya. Dan harus menjawab pertanyaan penguji dalam bahasa Jepang. Kalian udah semester 5, ujian skripsi semester 8, 9. Berarti cuman setahun setengah lagi. Neh, gambatte. Neh, oke, biar kalau nggak keluar sama sekali nanti nggak lulus. Neh, jadi meskipun bisa menulis skripsi, kalau misalnya keterampilan bahasa Jepangnya kurang, musukashi. Neh, mumpung sekarang masih tingkat 3 semester 5, dilatih ya. Neh, coba dilatih per 15 menit aja cukup lah gitu. Intinya mah yang namanya percakapan, sebenarnya saya juga dulu gitu. Apa sih apel bahasa Jepangnya? Yang simpel-simpel juga nggak keluar. Karena nggak terlatih gitu. Wajar itu mah. Intinya lepaskan rasa ego atau apa, berani malu. Kalau kaiwa mah gitu, mau salah kosakata nggak apa-apa, bilang aja. Nani? Do you imi na? Ringo to you imi na no? Misalnya salah ngomong ronggi gitu ya, yang keingetnya. Nani? Ronggi te nani? Ronggi. Ringo, gome, ringo, toka. Ne? Tatoeba.
で、約束ね、約束、友達ありましたとか、その時、一緒に食べるとかね。Gitu juga kata koto juga nggak apa-apa gitu ya. 一緒に食べる約束ありました先生。あ、そう。それは、どういうお友達ですか？彼女、女の人、21歳とか、例えばね。うん。で、単語単語もパパパパッという方がやりやすいかな、会話というのは。綺麗な文章ができるまでが1秒、2秒、5秒、10秒、1分とか待ってしまったら会話にならないから、会話はもうピンポンみたいな感じにしないと、それがちょっと成り立たないですよね、会話というのは。だから文法が間違ってもいいし、文法がない文章でもいいし、単語だけいっぱい言ってみていいかもしれないね、最初はね。うん、でその後少しずつもう単語パパパって出てくるから、次はよしきれいな文法で言ってみようとかね。うん、であとドラマとかあるでしょ。ドラマのこの人なんか言ってる、違うよとかなんか真似したりするとか、それもいいと思いますね。うん、はい、オリアさん頑張ってね。はい、まだ時間がありますのでね。はい、少しずつ今から練習してください。OK？ はい。はい、あじりがとうござゃあ、います。あゆんださん、どうですか？あゆんださん、約束したことありますか？はい、約束したことありました、先生。どんなことどんな約束？例えば、食事会とか、ああ、医者と約束をおしました。お医者さん。お医者さんは、長く通っているお医者さんなんですか？は、通っての意味は何ですか、先生。ご通めん。っているのは, ya apa pergi sih, 通っている itu, tapi perginya continue gitu. Kayak ke kampus itu あ gakko ni kayoteiru, はい、daigaku ni kayoteiru. Terus pergi ke perusahaan sebagai pekerjaan kan itu tiap hari gitu ya. Kalau itu kayou istilahnya, kayoteiru. Sama dengan iku, ne? Hai. はい、もう毎、長いですかそのお医者さんと。1年、2年、3年毎週、先毎週、生。じゃあ、はい、その毎週は1年間ですか ?2 年間どれぐらい？あ2回2です。回。はい、まだ今まで2回ね。はい、先生。そうか。はい。で、その約束の時間に行けましたか？はい、行けました。行けました。なるほど。よかったですね。そしたら、はい。じゃあ、そしたら、例えば、お友達と、約束があって、ちょっと行けなくなるとかいうのってないですか？はい。経験もあったです。ない。なるほど。じゃあ、いつも約束通りに行けるということですよね。はい。なるほど。わかりました。はい。アルミヤさん。アルミヤさん。はい、先生。はい。アルミヤさんは約束をしてなんか変更になるとかいうのってないですか？あーあー、あ週末に映画館へ行きましょう。という約束をしましたね。はい。それで、そはい。の約束は時間通りに行きましたか？うーん、ああ午前1時にうん。PCJ おへ行きました。行きましょう。なるほど。はい。じゃあまあ、約束通りにみんな来れたんですね。お友達何人ぐらいいたんですか？うーん、
2人、先生。二人、なるほど、二人ですね。はい。じゃあまあ、3人で、映画見ましたね。どうでしたはい。か？映画面白かった？はい、とても面白かった。インドネシア映画、またはヨーロッパ映画、アメリカ映画？ヨーロッパ、ヨーロッウェスタン。パ、なるほど。はい。ヨーロッパの映画でドイツとか？Mm, it'sうん。どudah の、lama sih, Sensei. どの国の映画だったんですか？ Hmm,忘れました。忘れました。なるほど。わかりました。はい。ありがとうございます。ヘルディさん。ヘルディさん、どうですか？お友達と約束したことありますよね。多分今までね。何でもいいんはい。で、お友達と、の約束がちょっと、この時間だったらいけない、この日にちだったらいけないとか、予定を変更するという依頼したことありますか？予定変更するとか、これは約束が破れちゃいましたね。一週間前かな、これは、イルイさん、あと、ユディ・プラセツヤさんと、一緒に映画館で、映画のタイトルは、レッド・グレン・オーダー・ソロモンという名前と、見に行くように、つもりだったのですが、両親が、許可を得られなかったので、少し悲しいです。じゃあもう行けなくなったんですね。はい。残念ですね。はい。じゃあ、そしたらまた、約束し直すということはないですね。ありましたが、でもきっかけがないと、今はまだ行けないと、バンドゥンでmau melihatnya tadinya mau ke Bandung. Dia mau今の天気は悪いので、両親がダメと言ったので、いけないと思います。なるほど。はい、ダメというのは、ヘルディさんのご両親ですか？または、ユディさんのご両親ですか？私のご両親です。なるほど。私の両親。私の両親です。そうね。はい。OK。わかりました。残念ですね。またね、いい天気にまた約束をして、お友達とね、行っていいかもしれないですね。エカさん、どうですか？エカさん。はい、先生。はい、エカさん、なんかお友達との約束がちょっとずれたりとか、ずらすというか変更するという経験ってないですか？今まで。はい、あります。でも、ちょっと、出かける約束のは違いが、ヘルディ君と、他の人も、8人で、ジャケットを作りたいという約束があります。その約束は、1学期で、予定します。でも、今日までもまだやっていませんね。そうか、残念ですね。はい。じゃあまたね、約束をし直して、ね、実行していいかもしれないですね。将来的にね、近い将来ね。はい、OK。じゃあまた2人仲良さそうで、ね、いっぱい遊んでてください。OK。じゃあそしたら皆さん、時間あまりないんですけれども、
皆さん多分今の周りにはお友達しかいないとは思いますけれども、お友達の相手だったら、例えば、せっかく水曜日の12時に大学で会いましょうとかいう約束する、約束を作ったんですけれども、でもレポートがまだできてないで、水曜日の夕方にレビ先生のところに出さないといけないということで、でも今10時まだまだちょっともう終わらないとか、例えばね、で1時にその12時に約束に行けないかなと思いながら、でお友達に連絡して、ごめん、私レポートがちょっとまだ終わってないね。でちょっと約束12時だけど3時にしてもらえないかということね。で3時、向こうがね、3時いいよって、私今日予定ないから、ありがとう、分かった、すぐ行くからね、バイバイみたいな感じでね、お友達だったらね、その時に予定変更というのがすごい急な時は、例えば10時にでも12時会わないといけない。すごい急でしょ。お友達もせっかく12時から約束の時間作ったのに、皆さんが例えばごめん、もうちょっと1時間2時間3時間ぐらいちょっとずらしていいとかいう依頼、仲いい友達だったらしやすいんですよね。でも初めて会う人とか先生とかね、例えばレビ先生との約束とかという時には言葉遣いも気をつけないといけないですよね。例えばレビ先生とても急なんですけれども、実は私ちょっと今日レポート出さないといけないんで、今すっごくそのレポートを完成させるにはどうも思ったより時間がかかりそうなので、1時間遅くしてもよろしいでしょうかっていう感じでね。で変更していただければ幸いです。Kalau misalnya bisa dirubah, saya dengan senang hati gitu ya, menerima hasilnya ということで、どうぞよろしくお願いしますということね。つまり予定変更の場合に大事なポイント3つあります。1つ目は理由を言いますね。どうしてあなたは変更したいかね。で2つ目はいつ変更したいか、いつに変更したいかを伝えます。で最後に希望ですね。希望を伝えます。もし予定の時間を3時間ずらしていただけたら幸いですとかね。急にどうぞよろしくお願いします。先生、1時間後に変更してもよろしいでしょうか。どうぞよろしくお願いしますというのもちょっと足りないですよね、言葉的には。だからそのどうぞよろしくお願いしますの前に予定を変更していただければ幸いです。で友達の関係だったら予定を変更してくれたらめっちゃ嬉しいんですけれどもみたいなね、めっちゃ嬉しいんだけどとか申し訳ないけど勝手な私でごめんなさい、どうぞよろしくお願いしますとかね。勝手な私というのはsaya yang sepihak gitulah ya, ingin merubah jadwal gitu。そういうのが急な時にはね。でも例えば1日前2日前、例えばユナさんごめんね、私多分あと3日後にね締め切りがあるんですよ、レポートの締め切りで、その2日後にもしかしてまだ終わらないかもしれないから予定を変更してもいいですかとかね。いいよ、いつにしますか。できれば私レポート提出終わってからでいいんでいつでも行けますよって。分かった。じゃあとりあえずレポートやってください。その後一緒に話し合いましょうっていう感じでね、そういうのがありますので、言葉も
たくさんの言葉もしないでね。だけれども少なすぎるのも良くないね。理由、そしていつに変更する、そして皆さんの希望、嬉しいとかね、もし変更できたら嬉しいということを伝えるのが大事ね。はい、あとは相手は仲いい友達とか、どんなに仲いい友達でも冗談はやめてくださいね、そういう時は。はい、で先生とか尊敬する相手だったらなおさら、冗談とかはそういう時には避けてくださいということですね。はい、大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。先生。はい、じゃあそかしこましたら、りました。はい、じゃあそしたら今回はちょっと長くなっちゃうんですけれども、ここまでにしたいと思います。質問ないですか？ないですね。 Sensei, はい。 paling suka bingung kayak Kayak apa, Dewa Neng? tuh kan spontan gitu ya. Kadang tuh susah gitu kayak ngungkapin kayak sakupung. Semua orang nggak Kalau bisa kayak gitu gimana langsung kayak gini, Neng, kayak saya ya? gini. Ini perjuangan saya berapa puluh tahun ya, gitu. Perjuangan dari mahasiswa umur 18, sekarang udah 20 tahun lebih ya, 26 tahun ya. Belum di Jepang 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun. Jadi wajar banget kalau misalnya kalian ngerasa, ih kok susah sih. Kalau menurut saya sih jangan kita mengeluh susahnya, tapi anggap semuanya menarik gitu loh. Bahwa kok saya nggak bisa ngomong Ringo sih gitu ya, omoshiroi ne gitu. Karena kaiwa itu bukan hal yang perlu dikeluhkan, tapi banyak berlatih aja gitu. Dan banyak berlatih itu biasanya kalau yang dasar-dasar banyak lucunya gitu ya, biasanya nikmatin aja gitu selagi kita sebagai pemula gitu ya. Tapi kalau kalian udah nanti masuk ke perusahaan, kalian jadi penerjemah, nggak akan ada yang mentolerir ya, karena kalian dibayar gitu kan. Itu yang jadi beban nanti, kalian dibayar, kalian dapat gaji. Misalnya ketika kalian nggak bisa ngomong Jepang, itu tanggung jawab moralnya di mana? Susah itu gitu. Jadi selama mahasiswa, saya sih sarankan kalian ini IP-nya bagus-bagus ya. Nah, terus kreativitasnya juga bagus. Tinggal ini aja dijadwalin, Neng. Jadwalin sehari 15 menit lah gitu sama satu temen gantian gitu, coba dibikin schedule-nya kalian. Misalnya giliran gitu ya, hari ini Eka sama Ayunda gitu ya, sok ngobrol 15 menit gitu ya, 7 menit paling keisinya mah 5 menit ya gitu. Nah, tapi dikit-dikit kalau di tiap hari kan, mulut kita jadi terbiasa, otak kita udah tektok gitu antara bahasa Indonesia sama bahasa Jepang. Kalau sekarang otak kalian tuh di atas itu kosakata bahasa Indonesia, bahasa Jepang itu masuk ke dalam gitu. Ngegalinya bingung di mana ya, di laci mana ya. Nah, itu yang lamanya. Tapi lama ini karena nggak terbiasa aja. Kalau udah terbiasa mah pasti tektok kok gitu ya. Yang pasti ini memang motivasinya rendah karena kalian nggak punya teman orang Jepang. Saya sarankan sekali, apapun caranya cari teman orang Jepang, entah cuma Line aja, entah cuma Instagram aja, nggak apa-apa gitu ya. Harus punya teman orang Jepang satu. Saya dulu itu berusaha sampai punya teman 40 orang Jepang, itu ngeluarin duit lumayan, perangko satu orang 4.000 rupiah zaman dulu ya, 4.000 zaman dulu. Terus kebayang 4.000 dikali 40 orang. Sebulan penghasilan biaya yang saya keluarkan lumayan gitu. Tapi ya itu dulu saya jualan perangko bekas, ngajar-ngajar gitu. Jadi bagi saya sih harus ada motivasi ya. Motivasi kita tuh, kalau ada teman orang Jepang, kita jadi semangat. Saya pengen ngobrol sama dia gitu.
kayak gitu. Tapi kalau nggak ada teman orang Jepang, terkadang kita mempertanyakan diri kita sendiri, ngapain saya kudu susah-susah ngapalin kanji, ngapain saya kudu pusing-pusing belajar percakapan bahasa Jepang. Biasanya kayak gitu, nggak ada motivasi gitu. Jadi yang namanya bahasa itu digunakan untuk berkomunikasi, bagi saya semasa mahasiswa, jungkir baliklah Anda ya. Sayang ya, Sekaku udah nilainya bagus-bagus ya. Tinggal keterampilan berbicaranya ya, silakan dimaksimalkan. Saya kadang suka share ada komunitas penerjemah, itu biasanya mereka seminggu sekali ngadain kaiwakai. Kalau kalian rajin mah ikuti kaiwakai itu. Aduh saya malu, aduh saya nggak bisa. Kalau kayak gitu mah nggak akan ada majunya. Harus punya mental baja ya. Kita datang itu kita belajar, nggak ada loh yang pamer-pamer saya pintar Jepang, enggak. Positive thinking aja gitu ya. Semua juga datang misalnya ke suatu komunitas, kalau kalian nggak berani gitu ya, berdua, bertiga sama siapa dulu, sama teman dulu ya. Nanti kalau udah berani baru sendiri gitu, teman saya nggak bisa juga saya pergi gitu misalnya. Ne? Gambatte ne. はい。じゃあ今日はここまでにしたいと思いますけれども、アルミアさん大丈夫でしょうかね。はい、先生。はい、頑張ってくださいね。はい、じゃあ皆さんお疲れ様でした。Assalamualaikum. はい、先生、お疲れ様でしあ、た。先生、ありがとうございました。はい。ありがとうございます。Assalamualaikum.